Австрехь оцу цхьана хьуьжаре, женский хьуьжаре цхьана гӀуллакхана вахана. ХьавогӀуш, за поворотом хьабогӀуш хезаш зударий бу суна. Ши зуда ю-кх суна къамел деш хезаш, шайн эха ду-кх цигахь. Цхьа яьсса йолуш воскресенье цхьа елла санна ма хуьлу, цхьа йолу меттигаш цигахь. Эха ду цаьршимма деш долу къамел ду хезаш, йоьлуш, мохь хьоькхуш, вовшийн забарш еш, юккъехула гӀийбаташ деш, цхьана хӀума описывать деш, чӀогӀа гӀийбаташ деш, цхьа луьйш, цхьа къаьхьа де доьшуш хьайогӀуш ю-кх уьш зуда. ВаллахӀи, цаьршимма настолько лелош долу хӀума коьрта чохь цхьа ши жаьхӀил ю-кх суна гуш. Вообще динца а йоцуш, духарца а йоцуш, сехьа яьлча вайн абайш а йоьхна, паранжаш а йоьхкина ши зуда ю-кх, представить де. Йижаралла бохург дац и цхьа, только на словах. Бусулба йиша, бусулба ваша, де духарций я марсий хуьлуш дац, дукха дийцина иза, хьехамаш беш дийцина, вуьшта дийцина, вай доцучара дийцина, дуьйцуш ду по сегодняшний день. Адамийн тӀедоьхна долу духар, цуьнан тӀехула хьагуш долу куц, кеп, иза адамийн чухула долуш долу ийманийн отражение хилчий бен, адам хила ма деза ца хуьлу, гӀиллакх, гӀуллакх, лелар, дахар, дин, эхь, бехк, ша дерриге цуьнах доьзна хуьлуш ду иза. А иначе при каждом подходящем моменте, случае, разные масканаш тӀе юхку. Бусулба йижарш юкъа ма кхаьчча, бусулба йиш ю аьлла, маска тӀе ю. ЖаьхӀилш юкъа ма кхаьчча, жаьхӀил куьрса санна маска хуьлу. Разные масканаш тӀе юхуш лела. Чохь кийрахь долуш долу хӀума дуй, цу тӀера отражение ца хилча, адамийн ийман хьагуш долу, тӀехула долуш долу хьал. Хьиджаб хуьлийла, маж хуьлийла, башха яц, ламаз хуьлийла, даже кхобуш долу марха хуьлийла, хӀуъа далахь, адамо внешне деш долуш долу хӀума, оцу кийрахь долуш долчу ийманийн отражение хила дезаш ду, тӀаккха кхоччуш дуьззина хуьлу иза. Керста ву хилла-кх пайхамарийн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, масех лулахо, жуьгтий хилла царна юкъахь, не просто жуьгтий керста хилла, а вредить деш жуьгтий хилла, хӀора Ӏуьйранна хьа а вогӀий цуьнан когаш кӀел ара воцучу неӀ сагӀий тӀе колючкаш, мусор кхуьйсуш, боьха мел йолу хӀума кхуьйсуш цуьнан когаш кӀел дуй. И то нийса цӀа цунна вахана догӀун, хьо хӀун лелош ю боьха хӀума аьлла, я цунна дуьхьал и саннарг дина, я цуьнга гӀо хьаьжна хилла вац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь вай пайхамар суннат вайн дезачунна тӀехь а, оьцу вай ца дезачунна тӀехь, вайн логан лелош лаьцна тӀаккха пайхамар суннат леладар ма ца хуьлу иза.